morning again from GBP hospital. Chwng tabuk already 3:30 AM. Hinkhe thumani no ang kisa reality, GBP hospital ni reality bwsai khna rwnai jotono. And oro jaga ang o video upload khaiwi pai response kaham wngkha hinkhe details khe twmani bagwi oro bahai bahai khe sok khaikha tei twma twma circumstances face ma khaikha, buphuru bo ang share khainai tongo. Actually, ang oro sok phaimani wngkha ani mom ni gallbladder stone bohogo operation wngkha, 23 o wngo, hinkhe tini 24 laijak already. Nwng GB o phaikha hinkhe admit ma wngranai, admit wngkha khe borok paper rwnai, paper rw hinkhe boni yagulo nwng paper ni tickets ma tanai, haikhe kwbangma blood test ma khairwnai, blood test ma khairwi kwbangma test tongphinai, CT scan tongnai, oro bisingo nini echo, 2D echo tongnai, sonography tongnai. There are so many types of omo test. Hinkhe bono paimani yagulo chwng doctor no kisa koimani bisingtwi kisa daiti khairokma khe operation chanai hwnwi within 1 month bui maximum borok rok 4 month rok, hinkhe 3 months rok nango o procedure pairwani, because borok bohok sai tongphuru operation khai maya. So teisphoro operation rok ni kok ang next video sasinai. Haiphano teisphoro ni kok wngkha khe salsa miya phuru bo exam, exam ni yagulo nogo thwikha. Oro bisingo tei situation haya hinkhe ani PI bo rogi kwphawi miya phuru Gomoti hospital o phailaiha. Then borokno call khaiwi GB o phailaidi hwnmani no situation chaya nugwi no wngkhana. Borok khai para o kiphilwi thanglai phiya, hinkhe para o kiphilwi thangwi miya phuru 2 AM, 2 AM o ani kaka bwsani call sok phaio, then twma wngkha langma si sok. Hinkhe bo hai miya phuru horo bo thumaliya kaham khe, tahai rok wnglai bailaha, hinkhe ba tension wngkha. Hinkhe tini hinkhe hai baba bo thangbai phiha, bono bo roima rwlai philaha, borok bo horsa tonglailaha kaka bai kwnwi. Hinkhe tini hinkhe bai kotor bai ang tonglailaha, srasa thuma se chwrai mangnwi wansa aswk dor khe game thwnglailaha, hai kese kese khe bo thumaliya, thuwani bwkrwi phai kisa thulaha se, mane mili malang ha ta. Omo se aswk dor khe kese kese wnglailaha, ha pram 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 pram, ha to to to, pram pram pram, ang bo bijiya mai thwngwi bwle haba bwino uansuk di ta, bui kwbangma difficulties twi phaio, bui kwbangma problem twi phaio, baksa thumaya wngo, rogi ma mwrwgo, kwbangma situation tongya de ba, oro se hai khe wngo ba, hey! Volume da kom kore khel game hi. Ero khe thik ase, thik ase hinwi hoi tola thang pailaila. Omo tahai rok se wngo, omo tahai rok se wngo, omo tahai se se borok tonglai se, se uansuk. Game thwnglai twtwi salai tong. Omo Hindi speaking borok rok bai thwnglai tong ta. Omo se Hindi speaking borok bono swngha bai tum log kaha se ho hinwi se. Borok khe India o pho, hwnkhe omo borokni jaiti bwlai Bangladesh o pho. Borok khe yang para o pho, borok khe ayang para o pho, hwnkhe rogi phunukgani phai salai tong ho. Hwnkhe ba ang bo mili malang se ba sisawi hoi rok hwnbai pai thung khwnai tong phila ho. Hwnkhe omo tahai se oro hai khe phai si buino thuwa chawa kwrwi khai tei twma sasinai ba. Tei twma sasinai. O ha no bophoro phiyokjak khe nuk sinai. Bono se ma naising tong si. Aswk sasinai se. Jaga haini bagwi no 1 month already kalai le ha chwng swkango, Gomoti hospital o bo admitted, mane ani ama admitted tongmani. Hinkhe full details swnala ha ang next video bono rwnai hinwi uansuk tongo. Full details twma twma process ma khaikha. Hinkhe boro jaga best bo, boro jaga test khaimani rok ba, by chance tini khwna rogo nang tongha, but nini time ba nini test khaijaknai time kisa ulo ba dwgwi borok date rok rw hwnkhe bo hai time rogo bahai khe situation no tackle khainai ang botrok no mention khai next video swnamnai. So kisa chajak kha hinkhe ani contribution information rwui jotono kisa share bo khailaijadi tei like khai hinkhe ang support mao, likes rok khai hinkhe teisa reach barinai. So oro kuna o ma tonglaijak bai le khe miya hor baba bai kaka. Chwng oro ma tongo. Hinkhe oro jaga ni ang tak ma tongo, hinkhe chwng janija je patient tongnai jotono janija thai sai nao, baksa ba saka o tongo, baksa ba omo tahai tola o tongo, hinkhe floor o no bowi nini je bed cover rok tongmani nini je rinai rok pho tongkha, ba cardboard rok pho tongkha, oro jaga no rwui nwng settle ma wngnai. And omtai khe space kisa nawi oro no mai ma chanai, oro nini manwi khwnwi rok ma tongnai. Haphano thuwani phuru jotono sojak tongdi. And omtahai hospital rogo thang phuru, hospital rogo operation time ba rogi mwrwkani omtahai khe situation hamya wngwi thanglai le hwnkhe jotono ang koi mane saichung khe ta thangdi hai se mangni maktang swk tongna. Hai hinkhe omtahai ta kok bai kok masa kwrwi phuru masa washroom phano thang hinkhe omtahai manwi mwrwknai, ri mwrwknai masa swk le tong nang phio. Haini bagwi maktang swk bwrwi bo tong nango, chwla bo tong nango. Naidi oro toilet bisingo omo ground floor o nukmani kaisa drugs ni kota. Tei boni yagulo hinkhe chwng hotel ni mai pai chao. Hotel o jepha phuru no bargaining khai try khaidi tei quantity teisa barirwi barirwi rwdi. Bo tai khe ma sanai. Arektu dona, arektu dona, bo tai khe ma sanai hai se kokno. Nwng kok bai kok omo 20 rupees ni mai, nwng 10 rupees ni dal, bo tai khe nakha hinkhe jepha phuru no kisa quantity bangrwi rwdi. Arektu do, arektu do, bo tai khe sa nanai. Hai aswk borok kisa kisa khe rwo. Hwnkhe dukan different different dukan o try khai. Tabuk already 1 PM lai ha. GBP hospital pura siring sarang. Tei obo twi time rogo hwnkhe bwrwi borok rok specially kofloya tongkhe no chao. Tei je nangmani nangkhe to ma thango, but je nangmani joto kisu no pai waisa bai hospital bisingo bwrwi borok rok tongma thaio jaga identify khai nini bo thaio nwng settle wngnai, bono settle khaina hwnkhe chao. Omo khe emergency block, medicine ni. Srasa oro nokbar rok chawi tongwi chini borok tei rok bai kok rok salaiwi saka o thang ha. Saka o thangwi ani bai thui tongma jora ba bono bo thapwi rok war tongkha na hi Ducati kaisa sok rw ha thapwi ni. Haikhe ang bo rokoi kha, rokoi kisa mili malang wng kha. Omo se aswk kese kese wng lai ha majwi rok. Hai game thwng lai pha ang bo BGMI thwngwi ble. Abo ma swrwi le ha bo no nirok twmang lang he. Bwi bwksa lengwi tongnai bo tongnai, ma thuya rok bo tongnai. Kwbangma situation twi phaibai de ba bwi. Botrokno uansukya wi se oro kwdwkma game thwnglai tei borokni behavior, borokni activities kisa chaya. Wng tong khe ba ang bo thuya nailaigra swba soichuk ma kok hin tong. Hinkhe baini thani rang rok bo tongmani tang ba. Hinkhe bai khe saka o thui tongo. Hinkhe ang khe hai kheno mwrwgwi naising tong, nwng de soichuk ma kok, ang soichuk ma kok. Tabuk already 2:45. Mwkhang rok kisa sui phaimani, are kese kese chwrai rok se nangya. Game thwnglai se ha pram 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 lai lai ang khe kutugo ang kisa. Hakhe thuma yakarwi ani bike bo nai twi tola thangwi kisa. Ani biyai bwsano muitok khai ha, bo bai age ma tonglaimani, bo bai ang last bo nogo thangwi thuimani. Ang tei recently ma omo para o rubber phalani thang phuru bo bai malai kaham khe kok rok saui manliya, bwkha belai hwlwi phaisio, uansuk te uansuk te. Tak bono se nukliya khanai ha, bo tahai khe ma uansuk ha. Bwkha aswk tongthokliya ha ang, mokol muktwi se paisio. Thung digi twi uansugwi se bwkha se tongthokliya, biyai bwsani bagwi. Kaham khe se kok rok sarwk manliya. Omo se next day ha hai tei kaisa news sophai phio kha, ani kwmwi kotorni boni kwmwi thwi bai Mwkhra Baso kamini khna phio. Thung digi twi si pressure. Oro bisingo ang tini video swnai tongmani next day o ani ahai ni tei kaisa exam, last exam. Haphano chwng omo hai khe no bwskango life o bwskang himwi ma thangnai, kwbangma situation phainai, kaham phainai, hamya phainai, bono bahai khe chwng overcome khainai, bono chini motive ma tongnai bwskangni jibon.